i vekpi in ah ci kik ni na maw, i vekpi in ah hong dingsak kik leng gim kha ding lo ciang na lungsim tek uh maw, mitsi san ah. Denin zong worship ah ka lungsim uh kituak peuhmah hi le kilawm. Ne didim tawh maw, in mitsi in ah i nu tek mate, i pianna i nu, pasalten zong nu nei mate, paten zong nu nei, nu a nei vive hi manin ah i nu tek, i nute hong hopihna, hong nusiasaten zong i nute i a dam lai-a hong hopihna, hong itna kammalte phawk kik in ah, banga i nute itna ci ni maw, i lungngaih kikna minute 1 sung bang mate, themcia khat hun la-in i nute hong hopihna kammal, bang kammal in ah i nuntakna sung i nu i kammal in ah mun hong la zo pen hiam cih khat maw, tuni in ah tua themcia khat, minute 1 bekbek i nute na lungngai un cih maw, ei i nu tek lungngai khawm ni. I nute hong itna hi zongin, i nute hong maisakna hi zongin, amaute hong kipiakkhiatnate lungngai in ah phawk khawm ni. Hong nusiasaten zong i nute i hong kamvaikhaknate phawk kik in ah, i nuntakna sungah nang bang hih bang nu ka neih khak manin ah ka nuntakna sungah a khalum hi ing, nang itna in hong huai zo hi ci-in ah na lungsim sungah Topa tawh na kiho inla, nu i hong itna, nu i hong kamvaikhaknate hangin ah hih ciang a tung na hihnate lungdam na ko in, nang le Pasian in a thei pen na hih manin ah na nu tungah, i nu tungah, ka nu tungah lungdam i lungsim sung panin ah a ko mimal kim khat tek a thakin ah i biak Pasian in thupha hong pia in ah, nute itna, a dam laite in zong nute itna ngah in, hong nusiasate in zong a lamdang Kha Siangtho itna angvanna a ngah dingin i biak Pasian in thupha hong pia ta hen. Amen. Tuni pen numeite in ah kei hong piak ciang ka lungdam mahmah maw, lungdamna masa pen lungdamna hong pulak nuam ing. Siama Cing Khia hi le zong kilawm mahmah ding hi napi in ah, keimah hong pia in ah zong zani zanhal ka cina in ah hun zang zo lo ding ci-in siapa tawh kikhiatkhiat khin in ah, hiang numei makaite kiang ka khiat ding lah kilawm sa lo in khiat ngam lo in ah, tua teng le siapan tu zingsang zong na gen zawh zahzah gen inla, sau gen lo pah ding, ngap lo na hih ciang hong ci khin in. In ah zong sawt ding zo het lo maw, in ka ci ling kauhkauh kei in ah, Pasian in ama thu i gen ding tak ciangin ah, dawimangpa tung zong phalna na pia mate, phalna kha, zetna i tuak khempeuh pen Pasian in thuak zo ding hi cih hong lamet mana zetna hong tuaksak hi. Tua i tuah zawh, i thuak zawhna zetnate hangin ah Pasian in gualzawhna hong pia hi zaw hi. Tua ahih manin hih hun zat ding hangin ah ze-etna ni nih ni thum bang natna thuak mate, an zong duh lo, zani bel themkhat ne sam hiang ka beng khawng ngong maw. In ah gim peuhmah ahi zongin ah Pasian in bang thu hiam khat i nuntakna ah mate kammal khat teitei hong ciahpih nopna le hong lah nopna hi zaw ding hi ci-in ah tua tawh tha la ing. Tu zingsang in ah Sunday School naupangte biakinn tun tak ciang hih dan lai-ip a ngah kha kua teng om? KG siama nu maw, Siama Cingno na ciah khin ven. Siama Cingno tung lungdam mahmah cih maw, ka cihnopna Siankim siama nu hi phadiak ahih cianga mate tua lungdam ing cih maw. In hih hong pian ka lungkimsak mahmah lungdamna. Siamate tungah zong lungdamna ko ing, sia siama makaite khempeuh tungah lungdam ing cih zong pulak ing. Naupangten ta i neih tak ciang i tate i nute, nu lungsim, nute ei hong it dan ding pen kithei mahmah hi. I nute itna gen ni ci leng i gen ding bei lo. Ei, kei a kipan mate, kei nu thu bekbek, ka nu thu bekbek gen ding hi leng zong bei lo ding. I nute pen bang ei a kha Kawlte na kula lue sela phua ci uh in ah, kha kua sung pai i khangluite na ling pai mah ci a hiam mate, thal tang pai ci in ah. Tan lungdam ing. Tua bang dan in ah kidop hun mah, kidop huai mahmah kha kua hong pai i nute itna. An zong a duh ngeingei, ante duh lo. An nan leng ne thei lo mate. A duh a deih uh bangmah hi thei lo in ah, kha kua sung bang gimna thuak bek tham lo in ah, hong suahkhiat khit uh ciang, i suah a pai sung gimna kha 9 sung a thuak bek hi lo inah, hong suah uh pan kipan, a suahkhiat pan kipan inah, nau nawi pia mate, nungak hi a maizumna khempeuh bei inah, ta nawi pia hi zongin, ama i ihmut ding sangin a ta i cidam ding, a gilvah ding thupi sa zaw inah, i nu, nu mate, i pianna i nute inah, ei hang inah kum tampi tak thuak inah, sun tawldam lo, zan zong ihmu thei lo inah, i nute a na om ahihna a thakin i phawk ding lunggulh hang. Kam a pau theisa suak hi lo i hih manin, kampau hong hilh zong i nute mah hi. Sikan i neih theih nading inah, bang ei a, lam hong lak i nute mah hi inah, an nek theih nading inah, i khut i zat theih nadingin, i din theih nading inah, ei tawh a kinai penpen a om den pen i nute na na hi den inah, i pate hi lo i cihna bel hi lo mate, i pate zong na hi in, ahi zongin i nute phadiakin pen ei tawh a kinai pen le i nute i khem hang amau hong thei hi ei. Mate, kei a kipan nute khem le hang en hong thei lo ding sa. Ahi hang a lamdang takin a Kha Siangtho in amaute tungah theihna pia inah, nute inah tuahsiatna khat i neih tak ciang zong hong thei uh hi cih gen nuam ing. 2004 kum ko nupa tawh, Pa Khai maw, Kaka tawh, New York a U Khup tawh, Sia Doctor Tung Pau tawh, ka lawmnu Khalkhate khat tawh, ko teng Indiana Fort Wayne a hawh hi inah. Ka ciah lam uh ciang mawtaw accident e, Fort Wayne pan minute 20 khawng paikhia pan mawtaw accident inah. Tua pen ka nung uah U Khup tawh, Kaka tawh, Sia Doctor Tung Pau tawh, amau teng thum pen mawtaw khat tawh, U Khup mawtaw tawh hong pai hi in. Ko a mai-a ka lawmnu le ko teng pen a si lian a hong mu amau bel. Ka mawtaw kipei ziazia i cianga lam khang sida lam sak ci ding ia guam sung kidenna maw. Kidenna na i lawmte bel si ta ei cia amau na ngaihsun dan uh. Tua pen ci mai ni inah, tua hun lian laitaka ka nu in ci se ni ahi teng pan mate, kei a hampha kai ciang. Ka nu in tua laitaka Zangkong a thu a na nget cianga, ka thungetna sungah hong kilang cia, ka ling vat inah, khat in hong banga, hong hih tawh kibang ci inah tua ka thunget sung mah hong suak inah ka lau gawp ci. Tua cianga a zingsang ciang inah ka nau kiangah phone setsak dan ahi ve. Ka nau in tua phone khawng set kul kei, vai khat peuhpeuh hi leh mate amau hong gen ding hi ci-in. Ahi hanga ko gen vet lo, ka nau kiangah bel gen napi ung inah, i nu gen kei in patau kha ding ahih ciang ci-in ka gen loh pen na thei. Ka cihnopna inah nu i cihte in i kinai man hi lo, i kigamlat man zong hi lo mate. Nu i itna pen koi mun koi mun i om zong, hong nusia khin phial uh ahi zong inah, i nute itna kha, kha lumna, tua kha inah ei hong kem den. Koikoi i zin zong inah mate, i nute i kha khat inah i paipaina eite hong kha lumsak den le hong kem den pen nute itna. Hi inah leitungah itna a kigen tak ciang inah nute itna a lian pen hi kici den. Nute itna i tehpih theih ding bangmah om lo ci inah, Kawl lai ci se ni maw, Kawl lai, lai at siam, sia tampi takte inah, lai at siamte inah at in. Ahi hi zong inah ei a nungta Pasian a umte a ding inah i nute itna sang inah a kiciangtan lo itna tawh hong it Pasian mate, a kiciangtan lo itna tawh hong it Jesu nei i hih man inah, tua a nungta biak Pasian a bia kha mimal kim khat ciat tungah a thak inah tua kha lumna hong tung ngiat ta hen. Lai Siangtho bang sim nai lo phot zawzen. Paunak sungah i theihtheihsa hi inah, Lai Siangtho zong mun tampi tak zong sim sawm lo, tua banga mate, thalakna dena i late hi zong, thute hi zong, drama te hi zong inah kicing mahmah napi inah ka lungsim sunga hong suak leh, kei zong ki-ap-ap in, hih pen Pasian deihna khat om hi ding ahih manin hih peuhmah nial lo ding cia ka nial nop loh man hi inah ka kiginteng ci ni maw. In Paunak a lian 14na i theihtheihsa, i zakzaksa Lai Siangtho kammal. Numei pil in innsung nuntakna khangsak a, numei haite in innsung susia hi ci inah, numei pilte in innsung nuntakna khangsak cihna munah ka deih deuh se inah, numei i hihna munah nute ding inah kituat leng mate, nu i hihna innkuan khat peuhpeuh sungah nu omna in kha lum a, nu thunuamna mun in inn nuam a, i hawh zong i vak zong inah inn nupi thunuam lo, gentehna inah, nupa khawng i kitot laitak lenglang pai leh mate, inn khawngah nupite na maitai khol kei leh, ahih kei leh na dam kei in khan sung khawng na om leh zong i hawh dan, i tut dan hong nuam lo pah hi. Papite in hong tua ci hopih kei om lo ahih manin ah, nute in ah i innkuan sung hong khalumsak leh hong nuamsak ahih manin, i nu omna mah kilunggulh mate, nu cih kammal pen i kam pan zong khum pen, i zak ciang zong nuam mahmah. Tua khit ciang i nu omna Kawlte na bang na ci hiam cih leh, အမေရှိတဲ့နေရာ ငွေရှိတယ်၊ အမေရှိတဲ့နေရာ အစာရှိတယ် ci maw. Nu om omna an om ci, i nu om omna sum om ci, i nu omna sum a om hi lo zawn, i nun i itna kip hong nei ahih manin ah, a neih loh pipi mah leitawi liangah ei a tate hong pia hi cih nopna hi in ah, nu i cihna in ah innkuan sung hong khangtosak, innkuan hong cidamsak, kei a kipan mate nu vive ahi ding, ahi lai dingte in zong nu i hihna mun sungah i innkuan a kiamsuksak numeite i hi hiam, i innkuan a khangtosak numeite i hi hiam, nu khempeuh in itna nei hi hang. I itna pen Pasian itna tawh koici bangin ah i innkuan sungah khangcingsak ding i hiam ci-in ah, tua khat gen nuam ing. Paunak a lian 14 a neu 26na, Topa a zahtak mi in lungmuanna nei a, a tate belh theih ding ahi hi ci. Topa a zahtak mi in ci ahih manin, nu a kici peuhmah in, pa a kicite zong ci ni mate, i tate i hong belh theih ding, lungmuanna i neih ngiat ding, upna khauhtak, upna kiptak a neite bek i tate in hong belh ciangin ah khalum ding na na hi mawk hi. I sang thei tam mate. Topa a zahtak mi in ci ahih manin, i zahtak, koici bangin i zahtak a, i nu le i pate i koici zahtak a ci-in kidong hi lehang, khat le khat, a la tua nun a gen hangin, tua pan a gen hangin ci-in ah kiui phan thei kha hi. Ahi zongin amah le a nu le a pate kizopna, a nu in, nute in, i tate in ah, kua in ah, tun ta li le nga neite in ah, na tate sung uh panin ah mate, koi pen in na lungsim hong sukha pen a, hong hopihna ahi zong mate, ahih kei leh a gamtatna pan ahi zong, a kampauna pan ahi zong, nang lungsim hong bun kha pen a, na itna hong thei kha pen a, na feeling khat om kha ding hi nu khempeuh in. Tua pen i tate in ah hong belh theih nadingin ah khamuanna a nei, upna ah zungkip a nei mite bek in ah i tate in hong bel thei ding, i tate i khamuanna hi thei ding ahih manin ah, upna ah khamuanna, zungkipna, Pasian Topa zahtakna kiptak i neih tak ciang bek in ah i tate in hong bel ngam ding. Ei hong belh ngam tak ciangin ah i Pasian, ei i up a nungta Pasian um thei pan ding hi cih zong mate, tua ei nu le pate in lak lopi in ah i tate in koici bangin Pasian um thei ding. I kam in gengen napi hangin i nuntakna in lak zo kei leng i tate in koici bangin Pasian um thei ding. A nungta Pasian hi gengen gengen, i gengen hang i nuntakna ei nu le pate ngiat in i lah theih ding. Tua hih sung mun santakah tua khat nute ni ahi hangin ah a kitot bawl bel hi sam khan kisengkhaw ci ni mate, nu ahite khempeuh a dingin ah a kisengkhaw hi ni. Kumpi Masa a lian 3 a neu 26na sungah i zakzaksa mate, numei nihte a ta uh khat in delhphah kha, nunglamin zong gen ngei khin ing, nute ni mah in ah. A nu taktak pen in bang na ci, a nungta a nau pen that kei inla, amah pia zaw in ci hi. Nu i cihna munah tate in tuahsiat nading mun panin, sih nading panin mate, i tuah ding ciang i nute bekin luangkham in ah i mai-ah hong ding ngam na na hi hi. Aman hong lak ding sangin a nungta hong muh ding ut zaw hi. Mate, a nungta a cidama hong muh ding i nute ut zaw hi cih, i nute i lungsim, i nu cih i lungsim in ah a tate i dam ding. Themkhat i liamna na leng mate, phim themkhat in hong dawt na leng, kap lehang nu aw ci-in kap zawzen i hih manin ah, tua i a si ding mate, a kithat ding ci ni, tua naupang a nu taktak bekin itna na lak ngam hi. A nu taktak loin that in langhawm ding na ci hi. Nu i cihna munah nute taktak in tua itna kip a nei nute hi ci-in ah gen nuam hang. Efesa a lian 6 a neu 2 le 3na sungah nu le pa zahtakna tawh kisai na khauh gen mahmah hi. Mate, nu le pa zahtak ding ci-in ah gen ahih manin, dena siapan zong Bible study sungah gen khin, gen nawn kei lehang zong kicing mahmah mate. I nu le i pa i zahtakna koici bang dan hiam? Kei bang ka neu pan kipan ci zel se leng, nong na san theih uh leh la, na zat theih uh leh la, no a ding hoih cinin. Kei bang hih tengah zong ka nu om mate, ka sanggamte zong om, amau zong thei ding. Kei pen thunial hat mahmah se citciat e. Ahi hanga ka nu le ka paten ong sawl peuhpeuh pen man loh ding hi thei lo cia a ngaihsun ngiat. Ka neu pan thumang nial hat mahmah, ahi hang thumang mahmah hi se kai ve. Tua dan na om khak uh le hoih het lo hi maw. Thu i man ding le mang pah ding, nial lo ding. Inah i nu le i pate i zahtakna cihna munah kei bang ka gen ngei hiam thei lo. Ka nungak no inah ka nu thu mang loin khatvei ka vak sim pen tuak lian e, mawtaw tung pan kia maw, a nungzuiten ong len man hi kei leh mawtaw, tua hun lai-a ko bel Hilux te maw ne, tuate a nungah kibawm ziauziau hi na, ka thau, tua ka thau chiuchiu bang lo maw, tua hun lai bel gawng ziuziau i ca leng ziauziau thei e. In, bus car khong a tam man kituang ngam lo maw, sumcil. In nungak pan bel cil lampang kiva hi le kilawm maw. Inah bus car tuang le hang, pek nga mante tuang, 20 man tuang le hang, mattain khat le 20 mate hi veve i cianga, tua sangin pek nga man tawh tuang ding, tua a mai-a laih kik le hang cih dana sum tet a nuam tuam theithei dinga kihanciamin, tua bang dana kituang kawmka. Tua pen ka nu thu ka man loh man hi zen ai ve. In khatvei sunsun thu mang kei leng tua ci ahih maninah nu le pate i theih lo a, banga le ka gamtat sim ding pen kisuang den. Tua bek hi loin ka neu pan kipan nu le pate inah ong pattana, ko kong muh loh hangin Pasian in ong mu hi, na paipaina uh Pasian in ong mu hi ci den ahih manin, i nute itna in mate, tua bek zong kei, cian a neuno khat ahi hangin, tua bek zong i nu le i pate i zahtakna, i lah theihna hi cih maw. I tate tungah zong i hilh tak ciangin nute manphatna, a nengno khat na leng mate, na nengno a kia khatin ong sun kha dih ei, tua tawmin la nin bunga pai o i cih na leng, i nute manphatna, a kamtam tawh a kibat hangin nute a manpha mahmah nu ahihna, tua a nengno khat na lengah kimu thei hi cinah gen nuam hang. Tua ciangin Hebrew a lian 5 a neu 8 sungah, Jesu pen Pasian tapa hi napi inah thuak nadingin mate ong kipiak, ong kipiakhia hi cinah Lai Siangtho kammal sungah om hi. Thumanna ci ahih manin, Jesu zong Pasian tapa hi napi inah thumang ahih manin ei a tate in zong i nu i pate thu i man ding hi cinah a thakin kihanthawn nuam hang. Denin siapan zong gen khin mate, i Bible study sungah pa khin, ta khit ciangin late sungah pa khin, choir sungah mate vekpi a pa khin inah thumanna, i nute i pate i thu i manna pen amau thu bek a mang hi lo inah, Pasian Topa Jesu gumpa honpa a sang nai lo naupangte ahi kha phial zong inah nu le pa thu a manna tungtawn unah a sawt loin damdam inah Pasian thu mang thei ding ahihna lam, a kilaklak ahihna pen thumanna tungtawn inah kimu inah thuak ding ci ahih manin nute inah tulaitakin zong thuak a kisa om kha ni mate, thuak kisa mahmah. Khatvei le i pasal thuak lah maw, i tate thuak lah maw ahi zongin na khitui naptui luanna tampi om kha ding hi nu ahite in. Ahi zongin tuate khempeuh pen Lai Siangtho kammal in thuak zawh hatna kisin ding ci ahih maninah i thuak zawh loh ding zetna Pasian in hong pia lo hi. Nute inah tua bangin i thuak maninah i tate in, i pasal in mate, Pasian muhna ah zungkip zaw nuntakna tawh a nuntak theih nading unah tua i thuak zawhna mah inah, leikha a petpet a na hihna, thuak zawh hatna mate, thuak kawm mah inah Topa tungah mitsuan inah thumin thu ngenin tau inah mate, i pasal a ding, i tate a ding khitui luang liang mah in, bang ei a, kua ei a, thu ngen, Sunem numeinu maw, mangngilh pak i ngei min. Tua nu thunget banga a kam phunphun mate hi napi inah a zukham kisa ahi zonginah Pasian in bang ei a, Pasian tungah amah a lungsim kitamzana, a kikona Pasian in thei. I lungsim sunga kitamzana, i kam pan i lawhkhiat theih loh zah donga, thuakna i neih tak cianginah tua na thuak zawh hatna pen mihingte thuak zawh hatna hi lo inah Pasian in hong piak thuak zawh hatna in tua na thuak zawh khit cianginah Pasian in na innkuan sungah, na pasal tungah, na tate tungah itna hong nei theisak dinga, bek tham lo inah nang i na thuak zawhna pen na dam lai-in hong kilungdam theih leh mi hampha hi cina. Nang i nuntakna a om nawn loh tak ciang nu ahite hi zong, pa ahite hi zong, tua na om nawn loh tak ciang na manphatna pen kigengen veve ding, a bei ngei lo ding tangthu mate, a dapdap le a thuak mate a sinsin na hihna pen, nute mimal kim khat ciat ahi zong, pate ahi zongin ah innkuan sungah haksatna a tuak i om khak le hih pen thuak zawh hatna tawh Jesu zong Pasian tapa hi napi in ah thuakna tawh hong kipiak mah bangin ei tuni in ah nute ni ahih manin nute in zong i thuak zawh hatna tawh i innkuan sunga dingin ah na sepsa banvuah hong pai lai ding hunte ah na innkuan a dingin ah a kidap a kiphah zo semsem le a tawdap a khauh semsem dingin ah a thakin ah i biak Pasian in thupha hong pia ta hen. Lai-at siam khat i atna sungah a min ciamteh kei kha ing in ah, nute pen Pasian in ah power mate, thuneihna hong piak hi ci. Tua ahih manin ah tua i thuneihna i power pen i zat ding hi ci ahih manin i zat theih nangin ah i cil na leng mate, i cil bek na leng zong i tate phuisam khak ding na hi lo a, thupha piak nading hi a, meima liamna khat om le i cil lum zut le hang dam mate, zatui i nuh sangin i cil zut le hang dam kici ahih man i nute i cil mate, nu cih i cil pen Pasian in ah thupha hong piak ngiat, nute i nawizu mal khat bekin naupang mitna te ahi zongin mate, damlohna tuamtuam neite ahi zongin tua nute i nawizu tak khat bekin a mit uh damsak in ah cidamna pia kik thei cih bang ahi zongin a tuamtuam mate, i nute tung pana a paikhia khempeuh pen tate a dingin ah, bang e power maw, bang e itna ahi zongin, thungetna sakna ahi zongin i nute in thupha hong piak theih mah bangin ah hong samsia thei na hi hi. Tua hong samsiat loh nadingin i nute it semsem in mate, i vekpi in ah nu a nei vive i hih manin ah nute a ding bek a gen hi lo, i tate a ding bek a gen hi lo zaw in ei en zong i vekpi in nu le pa a nei i hih manin ah i nute i hong samsiat loh nadingin i nute i cillum ei tung hong tut loh nadingin ci ni mate, tua pen koici bangin ah kalsuan ding hiam? I nute in ah thu hong ngetsakin thupha hong pia le tua thupha kisang. I khangin i nute in a dam lai sungin thu hong ngetsakna uh pen thupha sanna in kinei. I nute a piangthak nai lo zenzen le Topa Jesu gumpa honpa a sang nai lo a om khak zenzen a le i nute pen mawhsak ding na hi lo zaw in ah thu ngetsak in ah amaute thupha en lehpiak in ah Pasian in a lamdang taka amaute nuntakna hei thei ahihna pen thungetna sungah om ahih manin thu ngetsak in ah ei a piangthaksa mite in ah i nute a dingin ah thu a ngetsak zaw ahi dingin ah a thakin ah Pasian in thupha hong pia ta hen. Bek tham lo in ah, mahte i zakzak mate i theihtheih nute ni a kigen den, Khanan numeinu in ah kiniamkhiat takin ah Topa kiangah a na thum manin eite in tua thupha i san mah bangin ah tua bang nute mate, nute hun tak ciangin ah i nute in ah, bang ei a, a nek ding uh mite nek ding hi nai lo in, ama nek ding hi nai lo in ah ei a tate nek dingin ah ahi zong i cidam nading ahi zongin ah amau nektang, amau silhtang a hong pia ngam den i nute hi in ah kiniamkhiatna tak tawh Pasian mai a zongte nute ahih manin i nute pen khat veivei tak ciang kimawhsak thei, kitelkhial thei mate, ahih kei leh kihawmthawh thei ci ding hi a. I nute hong pattahsa hi napi hangin i nute pen ei i gol pian ciang kihawmthawh pian mate, bang a le tua lawmlawm thei lo ci a kipan maw, kihawmthawh nuam in ngaihsun taktak hi lehang ei tun mate US a om hi in ah, US a om in ah i nute in hong pattah lai-in khua a maw, mun khatpeuh a maw mate i khankhiatna khatpeuh ah i nute in hong pantah na hi ding hi. Amau i mun tawh mual tawh kituak a amau hong pantah uh hi in ah hih teng i tun tak ciang kei ka neu lai-in ka nu ka pan a neng a tawng hong hilh kei ci kha kei zaw nin la en mate, ei tun nu le pa hi ten i tate a ding hih khantohna gam i tun tak ciang nu le pa dinmun a omte in ah hihte i hoihnate la in ah kei ka nu le ka pan tua bang hong hilh kha kei zongin ken ka hanciam ding hi ci in ah ei ngiat in mate nu le pa dinmun panin ah nu lungsim tak tawh i tate tungah a neng a tawng i hilh theih ding, i hanciam ding, i leihla ding tua zong kihan nuam hi hang cih pulak nuam hang. I nute tungah kiniamkhiat in ah i nute i maipha i muh theih nadingin ah bangci zon ding hiam cih pulak nuam ing. Khat veivei ciang, tua dan ka gen ciang kei zong kisuang veve maw, ya ka mai a tu hi maw ka hih ciang a ka nu pen gen leng kei ken ka gen ciang tang mahmah phadeuh ahih ciang maw, a dangte bel nute khawng inn lam om cih dan hi zaw in Kei ka nu mai lianah a gen hi mawk ka hih cianginah tampi tak kei kisapna ahi zong mate, tua dan ka gen tak cianginah kei le kei ka kisuanna mun zong om thei e, om veve maw, mihing hih ciang om veve. Ahi hang khat veivei ciang bang ci hiam cih leh, nu aw bangbang ahi zonginah, a thupi hi mawk teh, a lungduai hi teh, nang bang nu kong neih manun tuni ciang dong ka thupha uh tan lo hi ung mate, nang nong thungetsakna hang bekbek hi. Nang thunget manin bangci lai ka hiam cih leh nung deuh mahmah in zong, nang tun kum 60 a val hi pan, kei kum 10, nang le kei pen kum 20 val deuh bek kikhai ci leng, ko tun Siankim tawh 36 bang kikhai ka hih ciang vua cin ken tuattuat e maw. In tua lai-a ka ngaihsut cianginah nang kei nong nei in 20 val deuh hi pan ding ci leng, tua huna khukdin ken ka na thu ngena kap lianga nitak sim thu na nget pen, tun ken nang tua banga na thunget banginah sim ding hi leng ka khut khempeuh zong kuai zo nai kei ve ning aw ci zel e. In ahi hang ka nun bang ci hiam cih leh, a hampha hi teh maw. Nuten thu ngetngetsakin thupha sang a hampha hi teh. Na ta a dingin, na pasal a dingin thu na ngetsak ding Pasian deihna hi. Tua ciang thu ngetsakin ang cin, thu a ngetsak lo bel hi lo e maw ei zong. Ahi zonga amah banga ka cihnopna, ka nu a pahtawi nuam lua cih danin hong la kei zawn la, nu hihna i manphatna ka cihnopna mate, i nute hong dampihna i a manphatna, i nute i thungetna i a manphatna pen i nuntakna sungah kinengiat hi cinah tua mate a gen nuam hi ing cih maw. Tua cianginah zi hoih tawh kisai inah Paunak sungah, Paunak a lian 31 a neu 10 paninah 31na sungah a cing dildel a om khin mate, bata pian kik zong kul lo. In tua bang khempeuh nu i hih theih nadingin, numei i hih theih nadingin a zong mate, nute ahi khinsa tampi tak zong om ni, a pahtawitak nu tampi tak zong om ni maw. I hih zawh nai loh tampi tak zong om inteh, tuate i hanciam ding. Tua khit cianginah khalumna mate, i nute itna sungah a khalumsak, tate a khalumsak nu i hih ding. Pasalte inah Kawlte a mah gen zel le hang Mangkangte a haksa sa lai kei ciang kei zong maw. In Kawlte na zi a neih uh cianginah, dena siapa gen tawh kituak peuhmah maw. Zi a neih uh ciangah amau pen banga a nute zah mah vua a zi bawl e. A zi a it, koi dana, a nu a itna zah pen a zi tung kimu thei cinah amau gen uh inah, mi khat amah le amah a ki-it leh, a zi a it bawl ahih leh amah le amah a ki-it hi cinah. Tua dan a gen tak ciang, ei mite lakah i gen tak ciang, hih bangah ei lakah i gen ciang bel, i bang ei a, themkhat i Zomi ngeina tawh hong kituak lo tawh kibang maw. Ka gen ciang kei zong kisuang e. In pasal khawng a Zo gawpa mate, siapa khawng kei ut ut a a kai cih bangin la na sang kei un la maw. In bang ei a, Pasian in maw, mite tungah Pasian thu um lote na leng zong ci ni e. Tua banginah a nungta Pasian a um lote in zong a zite uh a nu mah banga it a mate, amah le amah a ki-it manin a zi it. Nu a itna, nu i cih pen, en zong nu nei, i pasal in zong nu nei, i tate i nu zong ei hi mate, nu a nei vive. Tua ih cianginah ken zong ka nu ka it bangin ka zi in ka nu it ding hi, ka pasal in a nu it ding hi, ka ta in kei hong it ding hi. Tua bangin ngaihsun toto lehang kihazat nang le kihuat nang zong om lo mate, ki-etsat nang zong om het lo. Ei nu tektek thupi bawlinah it siam peuh lehang mate, i nute itna lak thei tate hi peuh lehang, i kim i pamaten zong hong itsak kei zong, va genpih kha kei vo, hong kici ngam pah ding mate. Tua bang dan itna a kilak siam le i nute itna, i nute omna khalum a cih mah banginah i nute omna a khalum ngiat ahi dinginah, a thakinah nu ahi khitte khempeuh tungah i biak Pasian in thupha hong pia ta hen. Manglai tawh sim bualbual se ninginah a tel tampi om ding hi ciangin maw. Nute i thungetna cinah, "Thank you, Lord, for bringing my children into my life. Help me guide them and teach them through example to lead life for wisdom and strong living, loving faith. Please let them learn to serve you always in thought and deed. And remind me, Lord, to always be there for my family, and as you are always them for me. In Jesus' name I pray," cinah. Hih laimal pen hoih mahmah mate. Khangnote a zong gen kik kul nawn lo, ei nupi papite a dinginah, ka tate a dinginah, theihtheihna, ciapteh theihna, niampi niam mate a neih theih nadingun ah thupha hong piaksak in. Amau i upna mate Pasian tawh, a nungta Pasian up theih nadingin bata tia kanshai muh suak ve maw, Kawl lai tawh direct bata piat le hang. Tua bangin a up theih nadingin ah, ci-in ah i nute in i up theih nading, thu khat peuhpeuh ah theihtheihna i neih nading i nute thungetna thupi mahmah hi cih leh, na khat peuhpeuh, please let them learn to serve ci ahih manin, a nungta Pasian i na a sem thei dingin ah, ci-in ah i nute in ah thu ngen ngeungeu ahih manin, ta ahite khempeuh in ah, ta, kei zong ta hi ing mate, i vekpi a om khempeuh ta ahih manin ah, i nute in ah Pasian na a sem thei dingin, i hih theihna mun pan Pasian na a sem thei ding leh ngaihsutna hoihte tawh na a sem zo ding, lungsim thuk taka na a sem zo dingin ah i nute in thu ngetsak den hi ci-in ah i phawk dingin ah pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah a dang khat ah hong sim nuam lai ing. Nute pen sing, five ways mothers plant the seed of love ci-in ah, nute pen, bang ai a, a ci mate, khaici, nu, tua dan tawh kisai hi-in ah, tua hong gen nuam, hong sim nuam lai ing. Nambat khatna, they are always ready to comfort and care. Nihna ah, they teach children about good character and kindness. Thumna ah, they listen and share thoughtful advice. Lina ah, they set a good example by showing patience and tolerance. Ngana ah, they help children bloom by encouraging them to succeed ci ahih manin, hoih mahmah, kicing mahmah mate, i nute i bang ai a, khaici tawh a gentehna hi-in ah, ei mi khempeuh khaici hoih i hih ding. Khaici hoih bek hi lo-in, lei hoihna kia khaici Lai Siangtho sungah a om mah bangin ah, khaici a hoih bek hi lo-in ah, i nute lei na hoih photphot khin hi peuh leh, ei i pokhiat tak ciangin ah, tua lei hoihna pan a po khaici peuhmah pen i gahkhiat tak ciangin, mite in duhgawhin, ne nuamin, lo nuamin a om mah bangin ah, tua khaici tawh a kibang ding. I nuntakna, i zayaih mate, i cin sarita a kipan a yi cin mate, hih theihna, siamna tuamtuam ahi zongin ah, mite tungah itna, hehpihna, lungsim a neih theih nadingin ah, tuate khempeuh singkung khat dingin ngaihsun loin, ei i tate innkuan khat sung panin, nu kiang panin ah, nu leitang ahih manin ah, nu kiang panin ah, tua leitang tung panin ah a poto dingin ah i tate ngaihsun hi lehang, ei tun pen nupi papi ahi khinsate pen hi hi mah hi hang. Ahi zongin i tate hong pokhiat tak ciangin ah, koici bangin ah a pokhia hiam? I tate a kimuh tak ciang mite in ah, hih a naupangte pen a nu a pate i lamlahna hoih ahih manin, lei hoihna kia khaici ahih manin ah, a po uh ciang gah in mite in engin, a mel a thau a kipan mate, pilna siamna kipan mite en dinmun a om i cihte pen, lei hoihna a na kia, nu le pa hoih a na nei khate ahih manin, kihazat theih zong om het lo mate, i gen zel mah bangin, nute in man bangzah ta manpha a, i nute itna bangzah ta manpha cih a gen nuam hi zaw in ah, a vekpi in ah bata kong piankhiat kik theih nawn loh hangin ah, i nute itna pen i lungsim sungah ngaihsun denin, i nu in bang hong deih hiam? Tate tawh a kigamla, a nute tawh a kigamlate in ah, gamlapi taka om, inn lama omte hi zong, hong nusia khinsate hi zongin ah, koici bangin ah ka nu in hong deih hiam? Ken koici hanciam ding ka hi hiam ci-in ah, nu i hong itna ngaihsun denin, nu i hong itna tawh kalsuanin hi lehang, tua i nu itna i ngah semsem tak ciangin tua sangin ah hong it zaw, a nungta Pasian hong itna kiphawk thei in ah, nute itna kinei-in, nute tung zahtakna kinei-in, piakkhiat nopna kinei in ah, i nute pen i vang ahihna, nu i cih pen manpha ngiat ahihna, pasalte in zong numei lo tawh om thei lo mate, numei lo tawh om thei lo cih ciang la na khasia kei un la, nute mah tawh innkuan sungah pasalte pen nute bek tawh nuam a sa na na hi uh in ah, nute om kei leh innkuan sung zong nuam lo hi. Nu mah a om tak ciangin ah i an kam lim, i paten zong i nu a om mah ciangin ah nuamsa, i taten zong a nu a om mah uh ciang nuamsa ci ahih manin ah, i nu i cih i manphatna, hih tenga om khempeuh nu ahi khinsate hi zongin, nungak tangvalte zong, nupi papite hi zong, nu i cih pen bangmah tawh a kiteh thei lo mate, Pasian itna lo ngal tawh a kiteh thei lo, a manpha mahmah i nute ahihna. La sungah i zak mah bangin, a dam lai-in pia inla, a om nawn loh ciangin bang ei a, khasia kei in ci mate. Tua hi ciangin i nute a dam lai mah in ah, Nei kha nge, bangmah nei kha nge, sum zong zong, kei bang sum zong zo lo mate, a hiang nei kha nge i cih sangin ah, i nute i itna pen i kam tawh zong kilak thei hi, zong kipiakhia thei hi mate, lampi tuamtuam tawh, lampi tuamtuam cih ciangin ah, i kampauna tawh hi zongin, sepna tawh hi zongin, kei bang bel ka hih theihna, kei ka kipiak theihna pen Pasian thupha sangin ah ka nu US hong om thei manin ah, ama kisapna appointment khat peuhpeuh ahi zong mate, vai khat peuhpeuh zong ka huh zawhna pen ka thupha sanna hi ci-in ah, dam taleng na taleng ka hanciam khat, ka sanggamte kisapna khat, tua pen hong huhna hong nget uh ahih nak leh, ka hih zawh nak leh tua pen ka thupha sanna hi ci-in ah ka ngaihsut ngiat khat hi-in ah, nu i cihte pen bangmah tawh a kikhek thei lo mate, singkung golpi khat bang hileh, tun hih i biakinn sungah i vekpi-a ei biakinn lima i khawl mah bangin ah, i nu a damna munin, i nu a nopna munin, i nu in Pasian tawh a na omkhopna munin khalum in ah tua limah nuamsa in, ki-itna omin, lungnopna omin ah mate, khat le khat kihehpihna omin, khalumna om hi cih leh, nu tua bang i gen teng, an bangci ding ia, nu dam lai napi-in a nang nei kha lo, a ngah kha lo i om khak zenzen leh, tua pen i nute mawhsak kei zaw ni. I nute mawhsak kei ni inla it sawm ni. I nute tungah itna lah sawm zaw ni cih. I nu i itna a ngah lo kha hileh, i nu in hong lamlak thei lo nu a nei kha hileh, na nu, ka nu, tua cih kei ni inla it sawm zaw ni. Pasian in nute ni-in ah nu a it semsem zo ding tate le ama thu sungah nuamsa in ah, nute itna bangin khalumna a ngah ngiat mimal kim khat ciat ahi dingin ah, i zakna thu tampi tak, la tampi tak i zak khit banah tua thu tomno teng tawh kiphawksak le nute itna mate, i nute hong nusiasate zong phawk ni, mangngilh kei ni, hong dampih laite tungah zong piak ding haza kei ni, itna lak ni, ci-in ah tua teng tawh kihanthawn hi ni-in ah, i zakna tungtawnin i biak Pasian in mimal kim khat ciat tungah thupha hong hisak ta hen.